This one na wahala pro max. Hey, hey, my people. Annie Idibia don come out o. Hey, she don come give the online in-law water, water. Hey, hey. She say make the online in-laws and savage commenters make dem mind their business. Make dem no dey chook mouth for her marriage again. Make dem no dey give her husband water, water. Say make dem no dey pray make her marriage make e crash. Hey, no be small thing o. Make una watch the video. Stop. Just stop. Give my marriage a break. Because you guys are busy hoping or praying that something is wrong with my marriage. And you just want me to tell you, oh, Innocent messed up. I don't even know who my friend is anymore in the group. Online in-laws in the momo mud mud. Hey, my people, make una see person wey people dey defend o. Make una see person wey people just dey pity for marriage o. Make una see people wey person just dey fight for. Hey, she don come out now tell all these people say make dem leave her alone. Say her marriage is fine. Hey, my people, my people, una know how this matter take start na. For those people wey no know how this matter take start, Annie Idibia and her husband, wey dem dey call am Two Face Idibia, dem come interview dem o. Be like say na for show. I no come know where dem go when dem come interview dem. Dem come dey ask o Two Face say how e see all those men wey their gbola no dey stay for one place. Na this man come talk say, oh, it's normal, it's natural for man gbola not to stay for one place. E no get as you go love your wife reach, you must surely go outside, go do kerewu kerewu, even if you no even love that lady wey you dey do am. Na him wife come ask am say, are you talking for yourself or for all the men? He say na for himself, say na wetin him believe be that one. Hey, ever since then, na so the whole internet just go gaga. Dem come say, what? Beside your wife, na you dey talk all this thing when your wife just dey there? This is the height of disrespect. My people, na so dem come dey give Two Face water, water. Who dey pity this woman, dey pity this woman. Who dey encourage this woman, dey encourage this woman. Who dey talk say, ah, this woman, you suffered enough, my people. Dem dey talk for one side. Nothing wey dem never talk. Hey, my people. Na so this woman now come come out o. He come shut people up. Say make dem just leave her and her husband alone. Say she's enjoying her marriage. According to her now, online in-law dem dey pray make her marriage make e collapse. Hey, say make dem leave her marriage alone. Say she's doing just fine. A lot of people now dey react to this her video, to this her talk differently. The one wey dey support her, wey dey cheer her up, dey cheer her up for one side. So I say, yes, this one na ogbonge woman. Woman wey e be say e dey defend her husband no matter what. Another one still, another people for one side still dey talk say, ah, this endurance, e never reach. You go endure tire. You go see shege tire. This your shege, e go reach shege pro max. Because this one wey you dey so, wey you no let dem talk to Two Face so, then Two Face go see time to take give you shege. My people, no be small thing, no. Even one girl, abi na Nollywood actress wey dem dey call her Esther, come just use this opportunity now take drag May Edochie enter this matter wey no concern her. Hey, according to this Esther now, she dey let us know say Annie Idibia say na very, very intelligent lady. Say you see this write-up wey she just drop, you see this video wey she just drop, say she make sense. Say na this thing na im May Edochie no fit do. May Edochie no fit come out come defend her husband. May Edochie dey form innocentee. She dey let the whole world dey bash this her husband. Make una see the way she take drop the write-up. She come say, you see why I don dey like this Annie? Una dey throw her man for her sake, and she has to put an end to it. Asking you all to stop throwing her man. But in the case of May Edochie, pretender, she made the world throw you. My people, this lady na Nollywood actress wey e be say e dey always dey come out every time. E go dey defend Judy Austin and May. Hey, una see am, she still drop this write-up for under the comment section of one blog wey still drop this video for us. Una see this lady, na every opportunity she dey use take dey drag May. My people, my people, una know as online in-law be now, dem dey give am water, water for under the comment section. My people, I no know as una see this matter o, when this lady now dey tell online in-laws and savage commenters, netizens now say make dem mind their business. Hey, my people, una sure say fear go let person talk for this her matter next time? If she carry cry come meet us, una sure say online in-law go still shook mouth so? Guys, una go fit let me know how una feel o. Make I leave una for here till I come your way again next time. Please remain blessed and bye bye for now.